Ni sa bula na wekada na duavata toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ena noda gauna oqo ni sa tiko na noda vulagi Kemueli Naiqama, vunilewa ni Fiji Bureau of Statistics. Sa bula vinaka turaga tau. Ni bula vinaka tau. Na vakalevu, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda gauna oqo, kerea ni vakabula mada ga vei ira na wekada era duavata toka mai. Rawa ni dua mada ga na ivakamacala lekaleka me baleta na tabana ni veiqaravi o ni veiqaravi tiko kina ni bera ni qai toso sara tiko na veitalanoa. Na vakalevu tau, au gadreva meu vakabula raraba ena noda Viti, na veiyasana e 14, na veidela ni yavu vakaturaga, na veidela ni yavu, cava baleta na vakabula vei kemuni kece sara na lewe ni vanua. Ka levu na vakavinavinaka ena tabana ni veiqaravi ni wiliwili ni matanitu me mai dua na itavi kei na sagai me vakararamataki tiko na cakacaka ni vasokomoni tukutuku. Na vakarau qarava tiko na neitou tabana ena noda Viti ena loma tiko ga ni vica na macawa sa tu i matada. Na vakalevu, kerea ni sa dua sara mada ga na ivakamacala ni cakacaka ni vakasokomoni tukutuku ena vakarau qaravi oqo. Na vakalevu tau, na cakacaka ni vakasokomoni tukutuku oqo, sega wale ga ni qaravi e Viti, oqo e dua na cakacaka ni vakasokomoni tukutuku qaravi ena veiyasai vuravura taucoko. Ka ratou kena katuba tiko mai Viti o ratou na tabana ni veiqaravi e vuravura, ka dau goleva na veika me baleti ira na gone, na United Nations Children's Fund. Oqo na o ratou vakarautaka mai na ituvatuva oqo. Na kena imatai ni ituvatuva ratou se vakayacora sara mai na 1995. Sa oti mai e lima na ituvatuva. O Viti e dabe tiko na kena ikaono ni tuvatuva ni da mai yacova tiko oqo na 2021. Na cakacaka ni vakasokomoni tukutuku na kena sagai me raici na veimatanitu ena yasai vuravura taucoko na ituvaki ni nodra bula na gone kei ira na marama. Na goleva tiko ena vica na vakasokomoni tukutuku, ena goleva tiko ena veitabana kece sara era tiko voli kina na gone vata kei ira na marama. Ka me baleta tiko na tiko bulabula. Ka baleta tiko na vuli, na vakaluveni, veika me baleta tiko na bula vakaveiwatini, na bula vakavuvale, na veitosoyaki. Vakakina na wai gunuvi tiko ena loma ni vuvale. Ya tale ga na ka ena gadrevi me na dikevi. Me tiki tiko ni cakacaka ni vakasokomoni tukutuku oqo. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani oya na itukutuku se na cakacaka ni vakasokomoni tukutuku ena qaravi tiko ena noda vanua ka vakakina na veivanua ena Pasifika, se vakaivei? Io, sa na Pasifika sa oti tiko e va na matanitu sa qaravi oti kina, mai vei ira na wekada mai Kiribati, mai Tuvalu, mai Samoa, vakakina o Toga. O Viti e kena ikalima tiko ni matanitu ena wasa Pasifika me na qaravi kina na cakacaka bibi oqo. Ena veivuke vakacava na itukutuku e vakasokomoni ena veimatanitu ena Pasifika, wili tiko kina o Viti? Vinaka vakalevu tau, taro vinaka. Dua, ena veivuke vakalevu ena noda matanitu. Na kena sagai me laurai na veiporokaramu sa qarava, veiqaravi oti kina na matanitu vei ira na gone, vakakina vei ira na marama, ena vuku ni cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ka na vakasokomoni tukutuku ena qaravi tale ga na veiwasa Pasifika, baleta tiko gona, me vaka au sa vakaraitaka oti tiko, o ratou na tabana ni veiqaravi e vuravura na UNICEF, United Nations Children's Fund. Ia me ratou na qai raica na ituvaki ni nodra tiko bulabula o ira na gone kei ira na marama ena wasa Pasifika. Dua ena loma ni matanitu, kena ikarua ena wasa Pasifika, vakakina na kena na laurai na kena veidutaitaki ena veiyasai vuravura. Ena vuku ni cakacaka ni vakasokomoni tukutuku oqo, e. E cakacaka rabailevu, e cakacaka bibi, e sega wale ga ni na kovuta tiko ga na noda Viti, e laurai tale tiko ga e vei na vanua e tiko kina o Viti ena loma ni Pasifika kei na vuravura rabailevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko na itukutuku ya vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda gauna oqo. Keda veitalanoa ena vuku ni vakadidike ena qaravi ena noda vanua, gauna cava ena tekivu kina ka vaka kina ena vakacava na balavu ni gauna e taura me qaravi kina na vakasokomuni tukutuku ena noda vanua. Na vakalevu tau na cakacaka keitou veiqaravi voli tiko kina na tabana ni matanitu, na tabana ni wiliwili ni matanitu, e rauta ni dua na yabaki taucoko tiko na kena qaravi na cakacaka bibi qo. Sa qaravi oti tiko mai na vakavakarau. Na vakavakarau na nodra vakarautaki tiko ira mera lai qarava na cakacaka qo. Se dua na vuli macawa tolu, siga tolu, qaravi tiko na Holiday Inn vei ira na ivakalesilesi mera na qarava na cakacaka ni wiliwili. Oti sa na qai tomani yani na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku ena veiyasai Viti. E tolu, e 6000 na vuvale keitou na sikova ena noda Viti. E robota sara tiko na veiyasai Viti taucoko. Viti Levu, i Vanua Levu, vaka kina na veiyatu yanuyanu e Viti. Na ra na gole tiko kina na vakalesilesi mera vakasokomuni tukutuku, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Mai na 6000 ya e cava, e vakatabakidua ga ena dua na vanua na vakadidike se na tarai keda raraba? Au vosa tiko qo ena vuku ni o ira beka ga na tiko ena taudaku ni veikoro lelevu se da okati tale ga kina o keda eda tiko ena veikoro ni cakacaka. Vinaka, na wiliwili e vakatokai tiko na sample survey, e? E tauri ga e dua ga na vakacaca na veivanua kece era bula tiko kina se ra vakaitikotiko kina na lewe i Viti, na vanua e levu tiko kina, na vanua era vakaitikotiko kina na lewe ni vanua, vanua ya na lai levu tiko kina na wiliwili. E na kovuta na noda Viti taucoko. I Viti Levu, na tara na veiyasana taucoko e tiko i Viti Levu, vaka kina mai na yasana e tolu mai Vanua Levu, e na tara na yatu Lau, na yatu Lomaiviti, vaka kina na yasayasa vaka-Ra, Yasawa, wili kina o Kadavu. E na robota tiko na noda Viti na wiliwili ni na 6000 na vuvale qo, koya na 6000 na vuvale ka ra tiko ena veivanua eso, keitou sa nanuma me caka kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ni da veitalanoa tiko ga ena vuku ni kena vakasokomuni na tukutuku, ni kaya tiko na viavia gauna cava sa na rawa ni tekivu kina, me rawa ni ra namaka toka na wekada, kevaka era sa na mani gole yani na ivakalesilesi. Vinaka tau, na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku sa na tekivu sara tiko ga na vula mai qo, na vula o Maji, ena ikava ni siga. Era na tiko voli ga na saqata kei Suva, ena veivanua voleka tiko ga i Suva, o ira na timi e 16 na timi, ko keitou sa digitaka, me ra lewena tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku qo. Ni oti ya na, mai na ikava ya, na ikava ki na ikaono ni siga ni vula o Maji, e. Na macawa tarava, na macawa tolu tarava, mai na ikawalu ki na ika-27 ni vula o Maji, era na qai gole tiko yani na veiyasai Viti, vakauasivi Viti Levu kei Vanua Levu. Wili kina o Yasawa, o Waya Lailai, vaka kina o Nayatu Malolo. Na vanua ya na loma ni tolu na macawa mai na ikawalu ni siga ki na ika-27 ni siga. Ena ika-29 ki na ika-10 ni siga ni oti ga ni na vula o Epereli, era na tiko kina na yasana vakaturaga o Lau, vaka kina o Lomaiviti kei Kadavu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua mada na cegu lekaleka ni bera ni na vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Mai noda vulagi tiko Kemueli Naiqama, na vunilewa ni Fiji Bureau of Statistics ena tabana ni wiliwili ni noda matanitu. Turaga tau, daru sa veitalanoa tiko ena vuku ni kena qaravi tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku ena noda vanua. Au kila ni levu na wekada era sa na baci lomatarotaro toka. Sa baci dua tale na vakasokomuni tukutuku e qaravi mai oqo. Kere ni dua mada ga na nomuni tukutuku ni veivakadeitaki. Vinaka tau. Vei kemuni na wekada ni vakatudaliga tiko ena porokaramu vinaka oqo, oqo e dua ga na gacagaca ni veiqaravi vakamatanitu ka dau kilai tiko kina na, tani tiko kina na tabana ni keitou veiqaravi tiko kina na wiliwili ni matanitu. Tou sa cakava oti mai na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku me baleta tiko na wiliwili lewe ni vanua ena 2017. Me kilai kina na lewe ni vanua e Viti e tiko rawa, era tiko voli e Viti ena gauna oya, vei ira na vulagi, vaka kina na veivanua sa ra toso mai kina, me veidutaitaki tiko na nodra na taro eso dau tarogi, na lima na yabaki sa oti o tiko i vei. Oqo sa tiko na vanua sa tarogi tiko kina. E laurai tiko ena vakasokomuni tukutuku keitou qarava ena cakacaka ga ni kena sagai tiko me laurai na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni matanitu. E sega ni dua na cakacaka me oka na cakacaka ni me politiki. Oqo e dua ga na gacagaca ni veiqaravi vakamatanitu na kena laurai tiko na vanua eda sa tiko kina. Me vakatekivutaki mai na noda tekitekivu mai na 1970, na gauna da tu vata kei keda kina, e. Na veituvatuva vakamatanitu sa tu ga na neitou porokaramu ni ena veitabana eso ni wiliwili, me keitou raica na, se keitou vakadikeva na vanua sa mua tiko kina na noda veicakacaka ni veivakatorocaketaki. Dua na kena oqo. Koya na gadrevi tiko me laurai vakavinaka na ituvaki ni nodra bula na cauravou, na gone kei ira na marama. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, na vosa ena vakayagataki ena gauna ni vakasokomuni tukutuku. Vinaka vakalevu tau, keitou wasea tolu tiko na cakacaka ni qaravi vakasokomuni tukutuku. Dua na wase ena tara vei na kena vavalagi. Na tarogi tiko na taro vavalagi vei ira ra sega tiko ni ra taura rawa tiko na vakamacala vakaviti. Dua na kena iwase na tarai ga vakaviti, vei keda na iTaukei, kawa iTaukei. Vaka kina vei ira na wekada na Idia. Dua tale tiko ga na taro e tarogi tiko, ena qaravi ga vaIdia, e? Io, vei ira na wekada. Vinaka. O cei dodonu me na saumi taro kevaka era sa gole na ivakalesilesi me ra laki qarava na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku? Vinaka, tau, taro vinaka. Matai meu vakaraitaka mada ni wase tiko vakaono na ulutaga ni vakasokomuni tukutuku oqo. E wase tiko vakaono. Dua ena qaravi ga vakavuvale. Na itukutuku rabailevu ni vuvale, na vanua e tiko kina na tikina, na yasana, na lewe ni vuvale ra lewe vica, vica ra vuli, na ka vaya e tarogi tiko na matai ni ulutaga e rabailevu. Kena ikarua e golevi ira tiko na marama mai na yabaki 15 ki na 49. Ena tarai ira tiko na marama na wasewase ni bula ya, vaka kina o ira na noda turaga. Na wasewase ni bula ya na 15 ki na 49. Ka kece na tarogi tiko, era na veitarogi tiko ga na ivakalesilesi marama ki vei ira na lewe ni vuvale era marama, vaka kina ira na ivakalesilesi turaga vei ira na lewe ni vuvale turaga. Ena vaka tiko ga na sega ni dua na gauna me na dua na ivakalesilesi turaga me taroga e dua na marama. Ena veitarogi ena caka tiko ga na dela ni buturara. Ya, na kena oya, baleta tiko na veitukutuku bibi eso e dau vakasokomuni me rawa tiko ni keitou ciqoma na kena itukutuku dodonu matata, ko na kena e gadrevi tiko me tuvulaki kina na ituvatuva, me kilai kina na dina ni ka keitou saga tiko me keitou qarava, na ituvaki ni bula. E dua tale na tabana na golevi ira tiko na gone. Rua tiko na kena wasewase vei ira na gone. Vei ira na lailai mai va na 5 na yabaki, vata kei ira na tiko na 5 ki na 17. Vei ira na yabaki ni vuli, 5 ki na 17. Vei ira na lalai sobu mai va na 5, keitou sa na kerekere tiko ga vei ira na tina ni gone, se vei ira na marama tina, se vei ira na nei, na bu ra tiko na loma ni vuvale, me ra saumi taro vei ira na lailai mai na 5. Ke sa yali tiko na marama tina loma ni vuvale, e dua vei ira na sa na itubutubu se liga ni veiqaravi tiko ena loma ni vuvale. Na iotioti ga ni ulutaga rabailevu sa i koya na wai, me vaka au sa vakaraitaka tiko ya. Na kena me dikevi na vavinaka na wai ni gunu e gunuvi tiko na loma ni vuvale. Kena e vakadrodroi mai na tauyavu, kena vakadrodroi mai na wai ni uca, kena vakadrodroi mai vei iratou na tabana ni wai, na Water Authority of Fiji, na Ya na yavu eso ena sagai tiko kina me dikevi tale ga na ituvaki ni bula me baleta tiko na wai e gunuvi ena loma ni vuvale. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala ni sa vakaraitaka tiko e vica na iwasewase ni taro ena tarogi. Na vo tale ni vica tale na iwasewase, ni kaya tiko ni ono vakadua na iwasewase ni taro me na tarogi. Vinaka, e dua ko vakaraitaka, e dua goleva na vuvale, e dua golevi ira na marama, e dua golevi ira na turaga, e rua na kena e golevi ira na gone, koya lailai mai na 5, kei kena koya e tiko na yabaki ni bula mai na 5 ki na 17, vaka kina na wai e gunuvi ena loma ni vuvale. Na timi era na veisiko tiko yani ena veiyasai Viti, e ratou na lewe ono se lewe vitu tiko na ilawalawa ni vasokomuni tukutuku. E dua tiko na veiliutaki, vei ira na kena vo era na dikeva tiko na lewe ni vanua ni na levu tiko ga na marama. Era na baleta tiko ni golevi tiko vakatabakidua na veiqaravi, na kena vasokomuni tiko na tukutuku me baleti ira tiko na noda marama kei ira na noda gone. Ena levu tiko na marama era na wili tiko na iwiliwili ni lewe ni vakailesilesi mai na tabana ni wiliwili matanitu, era na veiqaravi tiko na tabana oya. E dua tale tiko ga na vei ira na lewe ni timi ka na lai cakava tiko na vakarau, na vakavakarau, me vakarautaka na kedra balavu, vakarautaka na kedra bi, vaka kina na ka me lai vakarautaki kina na wai ni gunu ena loma ni vuvale. Na tiko na testing kit me na dikevi kina na vatagedegede ni wai, na quality ni wai e vakayagataki tiko na loma ni vuvale. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Nuitaki ni sa na matata tiko na ivakamacala vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo, mai na noda vulagi tiko na vunilewa ni tabana ni wiliwili ni noda matanitu se na Fiji Bureau of Statistics, Kemueli Naiqama. Dere vinaka, me na dua tale mada na cegu lekaleka turaga tau, ni bera ni na vakuri sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One kei na FBC TV. Sa na toso sara toka na veitalanoa ena noda gauna oqo. Turaga tau, vakaevei na vakasokomuni tukutuku? E vakaitavi duadua ga kina na matanitu se tiko tale e vica na tabana e cakacaka vata kei na matanitu? Vinaka vakalevu tau, na cakacaka bibi vakarau qarava tiko na tabana ni wiliwili ni matanitu, e sega wale ga ni matanitu e vakaitavi tiko kina. E tiko tale na veitabana tale eso, kei na tabana ni veiqaravi e vuravura. Taumada na kena vakailavotaki, eratou veivuke kina na matanitu o Niusiladi ena vuku ni kena vakanananutaki tiko me dau kumuni na veitukutuku vinaka, dodonu, dina ena wasa Pasifika. Ko na yavu ya ko eratou veivuke kina vua na tabana ni veiqaravi e rua, e vuravura e rua. Na dua e goleva tiko na gone, me vakataki iratou na United Nations for Children's Fund, kei na ka e goleva ira tiko na lewe ni vanua, na United Nations Fund for Population Activities, na UNFPA. Ia e rua na tabana lelevu keitou sema vata tiko kina ena kena qaravi na cakacaka bibi qo. Dua tale tiko na South Pacific Community, tabana ni wiliwili ni Pasifika ka vakaitikotiko mai New Caledonia. Sema tale tiko ga mai na cakacaka bibi ni vakasokomuni tukutuku qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Nuitaki ni sa na matata tiko na itukutuku vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai, kevaka ena qai tiko eso na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena kena vakasokomuni na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Rawa ni qai taro toka mai na naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Na cava na kena inaki na vakadidike oqo ena Pasifika? Ni da raica ena, sa na wili tiko kina o Viti, ni da raica ena iyaloyalo rabailevu. Vinaka Ratu Tau, na iyaloyalo rabailevu sa i koya na draki ni bula eda sa tiko kina ena noda vuravura, na veiveisau sa yaco tiko. Kena oqo sa, me vaka au sa vakaraitaka tiko, sa kaono ni tuvatuva ni tabana levu ni veiqaravi e vuravura, oqo na kena ikaono, e? Kena ikaono oqo sa qai mai oka tu kina o Viti. Ena lima sa oti na ituvatuva, sa golevi oti kece kina e rauta tiko ni 200 vakacaca na veimatanitu. O Viti sa qai mai kena ikaono ni tuvatuva oqo sa qai mai oka kina o Viti. Na inaki tiko ga ni multi-indicator cluster survey oqo, na kena dikevi tiko na tiko bulabula. Na draki ni bula era sa bula tiko kina o ira na noda gone, vakauasivi o ira na noda gone kei ira na noda marama. Ya na yavu e vica na ka oya, koya na veivanua e vakaitavi kina na gone se kei ira na marama, e solia ga tiko na taro. Koya na tarogi tiko me baleta tiko na nodra bula na gone kei ira na marama. Vaka kina o ira na turaga. E so na taro ya na goleva tiko na turaga, e. Io, ena vakatabakidua tiko ga na draki ni bula vei ira na gone kei ira na marama. Na bula, na nodra vakarawarawataki vei ira na nodra gole i valenibula, na nodra gauna ni vakasucu na marama, na vuli, na sala era gole tiko kina i koronivuli, era taubale se era vodo motoka. Oqo so na ka ena tarogi tiko me laurai kina na nodra maroroi na gone, ko na child protection. Vata kei na nodra maroroi tale tiko ga o ira na marama. Na ka me baleti ira, e. Na ituvatuva ya, e tuvatuva tiko ni veivakatorocaketaki ni matanitu. Sega wale ga ni o Viti. Ena veimatanitu taucoko e vuravura. Ko oqo koya ka yavutaki tiko mai kina na nodratou cakacaka ni vakasokomuni tukutuku, na ratou na tabana ni veiqaravi me baleti ira na gone, na UNICEF. Nodratou tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku oqo. Sa qai biu ena veiyasai vuravura, o Viti sa qai mai donumaka tiko oqo na kena ikaono ni tuvatuva. Vinaka, matata na ivakamacala. Vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda gauna oqo. Na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku, era na kila vakacava na lewe ni vanua ni o ira dina na ivakalesilesi mai na nomudou tabana era sa gole tiko yani ena cakacaka ni vakasokomuni tukutuku? Me vaka eda sa kila tiko, e levu era sa dau vakayagataka tiko eso na iwalewale ni cakacaka vaka oqo me ra vakayaco lomadra kina. Vinaka vakalevu Ratu Tau. Dua na taro bibi, dua na taro vinaka qori. Na vei kemuni na lewe ni noda vanua o Viti, na vakatakilakilataki tiko ga o ira na ivakalesilesi ni wiliwili ni matanitu o Viti, sa i koya na nodra na ivakatakilakila na lili tiko ga i domodra, se na nodra identification card, na ID. Kena ikarua na roka ni siqeleti era na tokara tiko. Ena tolu ga na roka, ke sega ga ni karakarawa, loaloa, se dromodromokata, e? Na orange beka, rau e cavuta, e? Io, e tolu tiko ga na roka. Kena ikatolu, sa i koya ni na sega ni dua na tiki ni pepa era na vakayagataka me ra vakasokomuni tukutuku kina. Era na vakayagataka tiko na tablet. E dua tiko na computer lailai, na tablet era na vakayagataka tiko me ra vakasokomuna kina na itukutuku. Ko na kena keitou sa taurivaka tiko qo na tabana ni wiliwili ni matanitu, e rawarawa, qai totolo na kena vakadewataki mai na itukutuku ko e vakasokomuni mai na vanua ni vakasokomuni ki vei keitou na tiko yani Suva, ena vanua ni veiqaravi. Vinaka, sa na dua sara na veivuke levu ya ni da raica vata kei na misini vereverea vakalivaliva, sa vakayagataki tu ena gauna oqo. Se vakaevei Turaga Tau? Io, sa keitou saga tiko ga me keitou toso vata tiko kina na gauna, na gauna ni veisau sa yaco tiko, laurai kina ni yaga sara vakalevu. Baleta ni totolo na kena vakadewataki na itukutuku, ke a vakayagataki na pepa, eso na gauna e dau mai kabasu koso tu yani ena vuku ni draki. era sotava voli tiko na vakalesilesi ena vanua ni vakasokomoni tukutuku. Keitou raica ni yaga vakalevu, ka ratou veivuke tale ga na tabana levu ni vuravura me baleti ira na gone na UNICEF, ena kena vakarawarawataki na tiki ni veiqaravi oqo, na kena vakasokomoni e vakayagataki tiko kina na tablet. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. De ri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara toka na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Turaga na vunilewa ni Fiji Bureau of Statistics, ke tiko tale eso na itukutuku ni na via vakaraitaka ena gauna oqo, ena vuku tiko ga ni cakacaka levu ni vakasokomoni tukutuku sa na vakarau qaravi tiko ena dua na gauna mai oqo. Vinaka vakalevu Ratu Tau, na vakatakekere levu ga ena veiyasai Viti, na veikorokoro kei na veitikotiko ena taudaku ni koro vavalagi, vaka kina ena veivanua eda sa vakaitikotiko kina na lewe i Viti. Na vakatakekere ga mai vua na tabana ni wiliwili ni matanitu, na nodra maroroi tiko na noda, ira na vakalesilesi ka ra na lai qarava tiko na cakacaka macawa ono ni vakasokomoni tukutuku. Au gadreva meu vakaraitaka e sega ni dua na cakacaka rawarawa, e dua na cakacaka bolebole levu vei ira na ivakalesilesi. Na bibi ni taro ena tarogi, na matata ni taro era na veitarotarogi tiko kina kei ira na lewe ni vuvale. Sa kerei tiko me na soli tiko na galala, me ra kidavaki, me ra maroroi ena vuku ni cakacaka bibi ni veiqaravi ni matanitu era veiqaravi voli tiko kina na ivakalesilesi. Keitou na neitou tabana, keitou na cakava na veika vakafika, na wiliwili ni veika e gadrevi me laurai ena vuku ni veivakatorocaketaki ni matanitu. Sa qai tiko na tabana ni matanitu ko me na raica vata na veika sa dikevi mai. Me na raici na vanua e se luluqa tiko ni veiqaravi, na vanua sa vakaoti kina na veiqaravi ni matanitu, kei na vanua se vakavo tiko. Na qai tiko tale na dua na tabana me na qai biuta na ka vakailavo. Ka vakailavo me ra qai vakadrodroi kina na cakacaka ni veiqaravi ni tabana ni veimatanitu eso, ko e sa tu na kena veiqaravi na noda vanua, na veiministry yadudua. O keitou na kena itekitekivu o keitou na kena vakasokomuni mai na itukutuku. Ke sega ni rawa ni qaravi vavinaka na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku, ena taki veiyaga tiko beka na cakacaka ni veivakatorocaketaki, se na ka me na vakatututaki ena matanitu ena vanua me na goleva ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi. Ena vanua au gadreva meu vakatakila tiko ya, baleta ni sa bibi ena vuku ni kena bibi tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Au sa vakatakila kina na veiyasai Viti vei ira na turaga ni koro, nodra na maroroi tiko na liga ni veiqaravi ena nodra gole tiko yani ena veikorokoro, ena veitikotiko, me na lai qaravi tiko na cakacaka macawa ono ni vakasokomuni tukutuku. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Nuitaki ni sa na matata tiko na itukutuku ya vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda gauna oqo. Daru na lesuva tale mada na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Vakaivei kevaka rau yali o rau e dodonu me rau saumi taro? Yali beka o na itubutubu turaga se na itubutubu marama? Vinaka, taro vinaka tau. E tiko e dua na ituvatuva ena neitou cakacaka ni veiqaravi na tabana ni wiliwili ni matanitu, e tiko e dua na ituvatuva vakatokai tiko na callback, e? Na callback arrangement, e? Sa i koya ni kevaka sa yali o rau na itubutubu, se o koya e qase cake ena loma ni vuvale me sauma na veitaro ya, ena soli tiko na naba ni talevoni, na soli tiko na veitukutuku matata ni o ratou na lai lesu tale mai na ivakalesilesi. Ena gauna cava ratou sa veitalanoataka vei ira, ke ratou sa tiko i vale, na gauna vinaka me ratou lesu yani kina me lai qaravi na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au nanuma de kevaka ratou sa na mani tukituki ena dua na katuba, rau sa yali, o rau e dodonu me rau na saumi taro. E sa na gole tale ena dua na vanua se ni vaya na kena ilakolako. E tiko tale ga na ituvatuva ya, baleta ni ena loma ni dua na vanua ni wiliwili e tiko kina vei keitou ni tou cakacakataka, e tiko kina e 80 ki na 120 na vuvale. E keitou na digitaka ga e 20 mai na wiliwili ya, e? E 20 ga keitou na digitaka. Kevaka sa mani 19 ga lutu tiko e dua, keitou na digitaka tale e dua tale me rawa ni 20 kina na vuvale. Ko me digitaki, e? Na vanua ni wiliwili. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, vinaka vakalevu na veivakadeitaki toka vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo. Turaga tau, au kila ni se levu tale tu ga na itukutuku ni na via vakadewataka tiko me ra na kila rawa tu ga na wekada, ni bera ni na qai tekivu tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Vinaka tau, na cakacaka oqo e dua na cakacaka era sa maqusa sara tiko na ivakalesilesi vei keitou na tabana ni wiliwili lewe ni vanua. Baleta tiko ni se qai dua na cakacaka vou vei ira na cauravou, na goneyalewa, na ivakalesilesi era veiqaravi tiko. Mai na kena ko era dau qarava ena veiyabaki, ena veisiga, ni nodra veiqaravi voli tiko na tabana ni wiliwili ni matanitu. Na kena oqo e baleta tiko na taro e tarogi, e sa qai vakadua me ra donumaka, koya era marautaka tiko na ivakalesilesi ni ra vakaitavi ena dua na ka vou oqo. Sega wale ga ni kena oya, ena vuku tale ga ni veika e kauta tiko mai eratou na tabana veivuke, ko ratou veivuke tiko na tabana levu na UNICEF vata kei na UNFPA. Me ra mai vulica o ira na ivakalesilesi na kena vakabasikataki na itukutuku ko lai vakasokomuni mai. Ni tiko na vei indicators, e? Tauri mada ko na yavu e 17 ni Sustainable Development Goals, e tiko na vei indicators lalai ko me rawa ni vakaraici kina se da qarava tiko na yavu e 17 ya se sega. Na kena imatai vaka tiko na no poverty, e? Ko na development goal, na Sustainable Development Goal 1, na no poverty. Koya na itukutuku koya vakasokomuni mai, e tiko na veivakatakilakila lalai eso ena loma ni taro. Ka na sema sara tiko ga va na noda raica eda rawata tiko ya e Viti, eda rawata tiko ya na Pasifika, eda lewe tiko ni kena rawati na ka me baleta tiko na vuravura taucoko. E vaka tiko na sema e koto kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku qo, e. Koya ko era sa marau tiko kina na ivakalesilesi na kena qarava me dua na ituvatuva vou, dua na ituvatuva ka ni vuli vei ira, kena ikarua e vakatorocaketaka tale ga na nodra kila ka ni kena qaravi tu na cakacaka na valenivolavola ni wiliwili ni matanitu. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, de vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakacavari tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Otioti tiko ni wasewase ni noda veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Turaga tau, vakabauta ni rairai dua na wekada sa rairai wawa toka na mua ni talevoni ena vuku ni vakatataro ena siga levu edaidai. Ni sa bula vinaka. Rairai sa na daku tale na wekada oya. Ke tiko tale eso na itukutuku ni na via veivakananumi toka ga kina ena vuku ni cakacaka ni vakasokomuni tukutuku e nanumi tiko me na qaravi ena vica na macawa mai oqo. Na vakalevu turaga tau, au vinakata wale ga meu veivakadeitaki tale tiko vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. E qo e dua na tiki ni veiqaravi vakamatanitu, dua na cakacaka vakamatanitu ka keitou kena dau tiko kina na tabana ni wiliwili ni matanitu me keitou cakava tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Dau dina ni se bera tiko ni ra dau lako gole yani na ivakalesilesi. Sa dau liu tiko so na itukutuku kaburaki tiko ga vei ira era sa rogoca ra lai vakadewataka. E sega ni lakolako na vakapolitiki. Kena lai vakasokomuni tiko na itukutuku. Na veitukutuku kece vakasokomuni, e tiko na kena inaki. Tiko tale ga na kena yavu. Me vaka au sa vakaraitaka tiko, tiko na veika eso e gagadre voli tiko kina na matanitu me raica se sa vakaevei tiko beka na veivakatorocaketaki e golevi ira tiko na gone, baleta tiko na vuli, baleta tiko na nodra tiko bulabula, baleta tiko na nodra veilakoyaki tiko ena gaunisala mai vale, i koronivuli, na veivanua ni veiqaravi, ka vaka kina vei ira na noda marama. Ena rauta tiko ni vakacaca ni via 45 tiko na miniti na kena qaravi tiko na cakacaka ni vakasokomuni tikotiko, vakasokomuni tukutuku. Tiko na taba ena loma ni lakolako vei ira na ivakalesilesi, ena tiko e dua na, dua se rua, se mani tolu sara na cauravou se gone yalewa iTaukei ena qarava tiko na cakacaka ni kena tarogi tiko na taro ena noda vosa ga vakaitaukei, me ra kua ni rere se ririko kina ena vei ira na noda ra vakarorogo tiko. Na ka e tarogi ena maroroi tiko vakavinaka na itukutuku ya. E ka tabu sara vei ira na ivakalesilesi na kena vakadewataki. Ena maroroi tiko vakavinaka na itukutuku kece e vakasokomuni mai na veimatavuvale, baleta me keitou rawata kina na inaki ni neitou veiqaravi. Ena kena sagai tiko me kilai vakarabailevu na vanua, na ituvaki ni bula era sa bula tiko kina, na vanua era sa tiko kina, na kena vakatagedegede era sa tiko kina o ira na luveda kei ira na marama, vaka kina na turaga, ena vuku tiko ni tiko bulabula ena loma ni matavuvale. So na taro ena tarogi, ena via dredre me ra sauma, ena tiko na veigaunisala eso sa ra vulica oti tiko ira na ivakalesilesi, e tiko na veigaunisala eso me dau qaravi kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku, e. Ena sagai me na vakatikitikilaivi tiki mai vei turaga tama, se vei ira na turaga era tiko loma ni vuvale, me ra kakua ni madua na marama, me ra vakaraitaka na nodra, na isau ni nodra taro ena vuku ni taro era tarogi kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vakatataro. Sa qai via taroga tale tiko ga na taro ya, turaga na vunilewa ni tabana ni wiliwili na noda matanitu. Vinaka ni sa vakamatatataka toka mai. Ke sa na mani dredre toka na nomu saumi taro, o koya e dodonu me sauma na taro. Sa na rawa ni toka vakatikitiki me rau sa na veiwasei ga vata kei koya e tarogi koya tiko. Se vakaivei na kena ilakolako. Dina, dina taucoko turaga tau. Sara koya e voleka ni vula dua tiko oqo na nodra vuli tiko na ivakalesilesi. Me ra vulica kece sara na cakacaka ni veiqaravi ni ra gole yani ena lai vakasokomuni tukutuku, e. Qo na kena e taurivaki mai, mai na kena keitou sa qarava oti. E vica na dredre keimami a lako curuma ena vuku ni veitarotarogi a yaco, koya e qaravi kina na kena oqo, me qaravi ena gaunisala e vinaka, e rawa ni saumi vakadodonu kina na taro, baleta tiko ni na tara tiko na veitaro eso na ka e baleti ira ga na marama, nodra draki ni bula na marama. Nodra vakasucu, na ka me baleta tiko na nodra vakaluveni. Era na, me vaka au sa vakaraitaka tiko, na ivakalesilesi marama ga ena taroga tale na lewe ni vuvale, marama, e. Na sega ni dua na turaga me lai taroga tiko e dua na marama. Ena vaka tiko ya na iwalewale ni tou na qarava tiko na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Matata, matata na ivakamacala. Na bolebole e lako curumi ena kena dau qaravi na cakacaka vaka oqo. Vinaka, tau, baleta ni da donumaka tiko qo na gauna ni cagilaba, na draki suasua, e dua na bolebole levu, io sa ra na vakasulumi vinaka tiko yani na ivakalesilesi me ra qarava tiko na cakacaka oya. E dua na sa kerei tiko ga yani me kevaka era tiko e yasa ni vale na so na koli cudrucudru me ra vesu tiko, baleta qo e dua na ka ena vakalatilati na nodra via qarava na ivakalesilesi na vakasokomuni tukutuku. Era dau rere ni torova yani na vuvale era tiko kina na koli, e. Qo e dua na ka e bolei sara tiko kina vakalevu na cakacaka ni veiqaravi. Ko Au via cavuta tiko kina na vakatakekere me ra maroroi tiko, me ra maroroi na ivakalesilesi matanitu era gole tiko yani me ra lai qarava na cakacaka oqo. Vinaka. Vinaka, me cava toka ga na veitalanoa, kerea ni dua mada ga na itukutuku raraba vei ira na wekada era dua vata toka mai ena vuku ni kena sa na vakarau qaravi toka na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Vinaka, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai, na theme ga ni vakasokomuni tukutuku oqo, na kena vakaperitania, our health, our family, our future. E baleta tiko na tiko bulabula, e baleta tiko na noda vuvale, e baleta tiko na noda veisiga ni mataka. Na itukutuku ni vakasokomuni oqo e baleti keda sara tiko ga na lewe ni vanua e Viti. E baleta tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni matanitu. Na vanua e sa mai tiko kina na matanitu ena cakacaka ni veivakatorocaketaki na nikua, kei na ka e gadrevi me qarava na matanitu ena veisiga ni mataka. Au kaya tiko, ko na kena oqo era marautaka tiko na vakalesilesi me ra qarava baleta ni duatani tiko na kena qaraqaravi. Eratou veivuke mai na tabana ni bula, eratou veivuke tiko mai na tabana ni vuli, ena kena vaqaravi vavinaka me vakasokomuni na itukutuku oqo, me raici ni okati kece sara ga kina na ka e solega tiko na bula ni dua na gone, kei na kena veiqaravi, kei na ka me maroroi kina e dua na marama, kei na kena qaravi e dua na marama, vakakina na turaga, vakakina na kena vuvale. Koya ka me biu tiko kina na theme ya, our health, our family, our future. Koya beka ga ya, turaga tau. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Turaga tau, sa tobo kedaru koso na gauna. Kila ni sa na cava tale tiko ga kina na noda gauna ni veitalanoa ena noda gauna oqo. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni ciqoma tiko na veisureti mo ni mai vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na dua vata toka mai na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV, na wekamuni o Butabua. Ni kalougata saka tiko.